Nawmaf yagaq luf-eu tersar heu-aq, Aqkaq Radio mae. Aqkaqzaq yawqghaq navluf Miqyaer-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqkawq bi gaq doe-ir-eu gharduq, FEBC-anr nae dovlar luf-eu mae. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr lafkhoer nae dawqcawq puq ma. Yawqghaq navluf khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq keuvle luf-ur. Miqyaer-euq guiqlanq dawqkawq-anr maq narhaq siq khoer, Miqyaer-anr jaceuq-eu cardawq-anr tiqkawv lof-aer narhaq geuf kar-eu. Shaqzanq nar ngae nawq noeqtmq ma. Nawr sheuqghae lafmaeq ngar siqnya. Aqsaq saq ngae keuvni nawr saqjav zir. Jalaeq laeqma bawlar ngae nan, nawr ngar dawrpae jawq nar ngar maqguv. Ngar noeqtmq nya-eu yawqbo yawsanr pyeuf mae. Sar ngae khawf, shaq ngae khawf, ngaq-euq gardzer nawr jawrluf mae. Miqyaer ngaq nae armyanluf jawr, aqyawf tiqjawr-iq maqpov maqpar. Miqyaer miqnan iqnan hawr-eu mqmaq maqbyav zarzir tiqkawv. Nawq-euq sarjax-anr ngar maqngae, ngaq-euq daefzir nawr tuvtaeq taq. Zif-eu lof Gaq-euq aqyuif aqnyir tiqdeuq-or, nymq-mr nawmaf naeq-aer partanq dzoerlar ma de. Yawqnan navluf aqyawf tiq yamq-anr, aqyawf tiqnan-anr durni, aqyawf tiqtu nawmaf naeq-aer tanq dzoerlar ma. Miqyaer guiqlanq baqdanae aqdui Aqkaqyaq kakhof-eu jeq yanya ni, laqkhaq caer-eu jeq yanya ni, laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq heu jagaq jawrgaq naeq-eu ma. Laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq laer aer-eu-aq, Miqyaer-euq dawqkawq-aq, nawq-euq zir muiqlar parlar nyani hawr-eu daefzir yawshuif yanya-eu dawq mae. Nawr Miqyaer-euq dawq-anr narhaq geuf-awr, Miqyaer-anr jan nar, marmar ni saflar zir yadaef-eu yawshuif ya mae de. Gaq-euq aqyuif aqnyir Aqkaqyaq deuq-or, aqdui Aqkaqyaq-euq dawqdaq heulof-aer jav mae. Siqmuiq jav gar ngar jir bymr, siqner dov gar awq-aq ga laer aer-eu mae. Heugar durni, Miqyaer-euq dawq-aq, siqmuiq pyeuf mae de. Miqyaer-euq siqmuiq jaq-eu tsawrhaq mqmaq maqbyav yazir yadaef mae. Teubaqda nae saflar yadaef-eu ircuf hawr-eu saflar yadaef-eu siqmuiq jaqlar dawrlar-awq. Aqdir Miqyaer-euq kuirlaf zaqkhav geuflar-awq. Miqyaer naeq-aer jawr-eu taf-aer jawrmuiq-awr nuisar of-eu jeq maqjav-a. Miqyaer-aq, nuisar bi of-awr guiqlanq bifnya-eu Miqyaer mae. Nuima shaqzanq mrluf-eu tsawrhaq-anr bi sarlar-awr, nuima sarlaevni, nuima sarlaevni ghae-eu jeq bifnya-eu Miqyaer mae. Nawr pyurshuir pov nae-aq, armyavni pov yataq khawf, nawq-euq nuima khawr-eu yawf-anr nuisar bi yanya-eu maqngeur-a. Pyurshuir pov nae-aq, armyavni pov yataq-euq khawf, nawr shir ngae, mir-ov khanq-anr pi-awr maqymq ler nya-a. Mir-ov khanq-anr nawq naeq-aer pyur ymq cawq maqjawr-a. Nawr Yeqsur-anr maqjan ni yir jir nar, mir-ov khanq-anr nawq naeq-aer pyur ymq cawq daqoq siqbur lanma mae de. Teumirnae, daef ngae nae Miqyaer-anr pov-awq. Miqyaer-aq, nawr pov nar mawr, Miqyaer-aq, nawr shar nar ya-awr, nawq-euq nuima lafkhoer jawrle-awr nae, nawq-anr guiqlanq biflaf, nuisar of nuisar ya-eu jeq biflaf-eu uqtaf-aer, nawq-anr mqmaq maqbyav yazir yadaef-eu zir yawshuif biflaf taef-a. Nawr Miqyaer dawqkawq-anr narhaq geuf-awr, Yeqsur-anr jan-eu mirnae ya-eu jeq-aq, saflar zir paw nawq-euq pyurshuir ymq cawq-aq, mq khoertav nuisar of-eu maqcaevler ni yajawr-eu, mqmaq maqbyav yazir yadaef-eu mirkhanq ya-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, heugar nae nar, Jarlif dawqkawq-anr urler ma. Yawqghaq navluf tiqkawv lof-aer dzawgeuf ma de. Iqnan yagaq-eu dawqkawq-aq, aqdir Miqyaer-euq kuirlaf zaqkhav geuf-eu garkawv mae. Tov-aer mar-iq, aqdir Miqyaer-euq kuirlaf zaqkhav geufnya-eu tsawrhaq, aqjox-aer ghae-eu tsawrhaq geufnya ta. Narhaq sher. Tiqjeq-aq, aqcawq-euq kuirlaf zaqkhav geuf-eu tsawrhaq maqdan laer maqya aer-a. Nyiq jeq tiqjeq-aq, aqcawq mawf-eu aqjeq nga laer ya khawdov nya mae. Smr jeq tiqjeq-aq, yawqha kharjav-eu jeq ymq-awr aqcawq-anr ya cawba-eu mae. Oeq jeq tiqjeq-aq, aqjeq mr khawf laejae-awr nuima keuv-eu lafkhoer yamr mae. Ngaq jeq tiqjeq-aq, yawqha kharmr-eu jeq-anr yawmuiq-aer yamr luiv-eu mae. Kov jeq tiqjeq-aq, aqcawq maqjaceuq khawf yamr mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, nymq-mr aer dzeur laf-euq heu kof jeq-anr taf-eu tiqjeq sar-ir tiqjeq tiqkawv lof-aer dzawgeuf ma. Maqkuv yawhuiq 10 yawnyir 43 lafkhoer, Yeqsur zaqlanr deuq-anr aernaeq-eu, Nawmaf-euq lafkhoer huiqmawf manrmawf-eu aqgeu ghaq maqkaq, nawmaf-euq kuirlaf zaqkhav yageuf taef-a. Nawmaf-euq lafkhoer aqyuif geufmawf-eu aqgeu ghaq maqkaq, tsawrhaq dawqtawvluf-eu zaqkhav yageuf taef-a. Aqjeq mirnae aernar, tsawrhaqzaq-euq zaqyo-aq, aqcawq aqyawf-euq gharduq gar bimr-eu laer daefle-euq maqngeur-a. Aqyawf aqcawq-euq gharduq gar mrle-awr, tsawrhaq ghawqmyani-anr yeurkhof-eu laer kamr shirle-euq ma laer aernaeq-eu mae. Maqtaeq yawhuiq 7 yawnyir 16 lafkhoer aer-eu, aqyawfmaf nae mrdov shardov laf-euq gar hawnar-aq, aqyawf aqjox-aer ghae-eu tsawrhaq pyeuf-eu garkawv nawmaf-anr siqlar mawrlar taef-a laer, Yeqsur zaqlanr deuq-anr aernaeq-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, yawqjeq majeq dawq-anr nae ya aer nar-aq, aqgan bawvduv-anr aqgaf arsiq siqle-eu pyav haw-euq jav ta lor. Nyiq jeq tiqjeq ya aer nar-aq, ardaf arbawr-anr siqguq arsiq siqle-awr ya pyav haw-euq jav ta lor. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, aqyawf jeq aqyawf arbawr hawr-eu, aqyawf jeq aqyawf arbawr-anr aqyawf jeq aqyawf-euq arsiq maqngeur nar, maqsiq le nya-a. Siqguq arbawr-anr siqguq arsiq siqle-awr, aqgan arbawq-anr aqgan arsiq siqle taef-a. Heugar durni tsawrhaq yawmuiq deuq-aq, yawmuiq gar mr-awr, yawmuiq jeq bidov lar-euq mae. Tsawrhaq yawhaiq deuq-aq, yawqha yawhaiq mirnae yawhaiq jeq mr-awr, yawhaiq jeq bidov lar-eu mae laer, Jarlif heudeuv lafkhoer aertaq-euq mae. Aqdir aqcawq-euq kuirlaf geuf nya-eu tsawrhaq taef-aer mar mar ni Miqyaer-euq zaqkhav pyeuf-eu mae. Kuirlaf zaqkhav ghawqmya ghaq jawrgar navmaqtser, ghawqmya ghaq-euq kuirlaf zaqkhav geufnya gar Miqyaer nuikhanr shir taef-a. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, nymq-mr yawqhar yawqha sharnoeq hawsher. Nawr aqsurghaq-euq kuirlaf zaqkhav le. Nawr aqdir Miqyaer-euq kuirlaf zaqkhav ma lor. Uqshoe aer dzeur yaf-eu lof-aer, aqdir Miqyaer-euq kuirlaf zaqkhav geufnya-eu tsawrhaq aqjox-aer ghae-eu ta. Yawbae-euq tiqjeq-aq, aqcawq-euq kuirlaf zaqkhav geufluf-eu tsawrhaq maqdan laer maqaer nya-a. Yaergeuf-eu tsawrhaq guirdeuv-eu keuvlar ngae maqdan laer maqaer nya gar dur-eu mae. Yaer aqgeu ghaq maqkaq, yawqha-euq guirjoeq aqda nuikhanr shirni, nuikhanr tiqshir mrmawf-eu mirnae, yawqha-euq gardeuq yawqha-anr maqbi banqni byaerdzae-eu mae. Narkhan nanrghof maqbi javni, yawqha-euq guirjoeq aqda kharaer-eu jeq nuikhanr tiqshir mrnaeq nyani, yawqyamq navluf laeqhmq deur taq-euq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, heugar durni, nawr Miqyaer-euq kuirlaf zaqkhav geuf-eu dan ma laq. 2 Termorseq yawhuiq 2 yawnyir 4 lafkhoer aer-eu, guir mrluf-eu yaer aqgeu ghaq maqkaq, guirmaf khoertav uvlanr-eu yawhuiq ghaq-euq nuikhanr mrbyan mawf-eu mirnae, mirkhanq zaqdeuq mr-eu shar-eu lof-aer maqmr ni yajanq taeq-eu mae. Nyiq jeq tiqjeq-aq, aqcawq mawf-eu jeq aqjeq nga laer khawdov nya-eu mae. Khawdov nya, khawmawr nya-eu taef-aer maqghae ni, yawqha khar ghaenya-eu lof-aer, khar ghaqler-eu lof-aer cawba-eu mae. Teugar durni, yawqghaq navluf yawqha khar ghaenya-eu lof-aer, tsawrhaq dawqtawvluf-eu gharduq yawmuiq jeq mr kar-eu. Gaqlaqtiv yawhuiq 6 yawnyir 10 lafkhoer aer-eu, kharyaef lar ngae tsawrhaq yawqghaq navluf-anr yawmuiq jeq mrnaeq kar-eu. Jan-eu jeq lafkhoer aqdui-euq aqyuif aqnyir pyeuf-eu deuq-anr, aqcawq-anr navmaqtser yawmuiq jeq mrnaeq kar-eu laer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, nawq-euq dawqpae jawr-eu deuq-anr nymq-mr bifnya-eu jeq nishawq laf le de laer aernaeq-awr, arnan taq tae jiv naeq. Nawq-euq dawqpae jawr-eu deuq nawq-anr nuijan jav-eu mirnae, yawdoer janr-eu garkawv taqkawv. Nawq-anr yawdoer maqjanr-eu tsawrhaq-anr gardanr maqtsoeq gar caw pyaer taq pyaer laer, Dawqdaq yawhuiq 3 yawnyir 28 lafkhoer aertaq-euq mae. Smr jeq tiqjeq, yawqha kharjav-eu jeq nae ymq-awr aqcawq-anr ya cawba-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, maqjav-eu jeq javlar gar dawq-awr, jav-eu jeq byanlar ngae laer taqdawq. Dawqtsov sanqbof yawhuiq 11 yawnyir 4 lafkhoer heulof-aer boftaq-euq mae. Jaqlaer pyawq tsaq-eu gar dawq-eu tsawrhaq siqyoeq maqsaef-aer mqdmr dzeur-ir ni dawq-eu tsawrhaq caer maqya yaeqdzaq-a. Shaqyoeq saqlaq lafkhoer saflar aqjox-aer pyeufdov lar-euq garkawv hawr-eu, uqma lafkhoer zaq aqjox-aer pyeufdov lar-euq garkawv nawr maqsiq nya-a. Yawqjeq navluf-anr bae-euq ghaq pyeuf-eu Miqyaer nae mr-euq gar-anr aqjox-aer siqnya nmr. Siqyoeq khar saeq-eu dawqtawvluf daeflar mae laer maqaer caev nya-aer, aqgeu ngae yamq-anr saeq-eu muiqdzaeq-eu garkawv maqsiq duq nya-eu mirnae, uqshawq paw taef-aer maqsaeq ni uqcif paw khawf saeq-awq. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, yawshaef-aq, muiqdui dui-awr nanrghanr paw yawdaef daef-eu byacaevni nuikhanr shirduq jav-eu mae. Aqyawf khof aqyawf nawr yadaef-eu guiqlanq-anr taqngae. Nawr aqmyanluf yawdaef yadaef-eu khawf, yawshir aryamq khoermyan maqtser myanrdzaeq-eu mae. Maeqhu paw noeqtmq duq tiqjeq-iq maqjav-a. Oeq jeq tiqjeq-aq, gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, aqjeq mr khawf nuima keuv-awr laejae-aer mr-awq. Sanqpaq Yeqsur gharduq mrluf ma laer noeq-awr mr-awq. Yawqha ardzaeq-aer huiq-awr gar yawnyir nga laer maqnoeq khmq-a. Gawrlawrsaer yawhuiq 3 yawnyir 17 lafkhoer aer-eu, nawmaf kharmr kharsar kharngaeq khartmr-eu jeq lafkhoer, Sanqpaq Yeqsur-euq tsawrmyanr uqmov Aqda Miqyaer-euq guiqlanq-anr jaceuq jaceuq-aer mr-awq. Aqgeu jeq mr-eu maqkaq, tsawrhaqzaq gharduq mr-eu lof-aer maqngeurni, Sanqpaq Yeqsur-euq gharduq mr-eu lof-aer nuima keuv-awr mr-awq. Tsawrhaq tiq ghaq navnav tiqjeq maqmr maqshar nya khawf, maqgar ma laer noeq nar, yawqhar yawqha jaqmyawf myawf gar dur-eu mae. Yawqghaq navluf yawqha aqjox-aer mrluf sharluf-eu garkawv sharnoeq-eu tsaq mae. Yorhaq yawhuiq 13 yawnyir 15 lafkhoer, Yeqsur zaqlanr deuq-anr aernaeq-eu, Nawmaf ngaq-anr dzawgeuf-awr mrnya ni, ngar nawmaf-anr mr maeqnaeq ghaq-euq ma. Ngar nawmaf-anr marjawv ni aernaeq nya. Zaqkhav bawleq navmaqtser maqhuiqdzaeq-a. Myawqkhaer ghov-eu ghaq, aqyawf-anr khaerghae lef-eu ghaq navmaqtser maqhuiqdzaeq-a. Nymq-mr garkawv heudeuq nawmaf yasiq ghaq jir-euq mae. Siqnya-eu lof-aer mr nar, nawmaf arnavni guiqlanq huiq-eu nga laer Yeqsur aernaeq-euq mae. Lurkaf yawhuiq 16 yawnyir 10, 12 lafkhoer aer-eu, Gar yawnyir-anr mr ngae sarjax yif nar, gar yawhuiq-anr mr ngae khawf sarjax yif taef-a. Gar yawnyir-anr mr ngae sarjax maqyif-eu tsawrhaq, maqshuir maqdawr-eu tsawrhaq, gar yawhuiq lafkhoer khawf maqshuir maqdawr-a. Nawmaf mirtsaq-euq pyurshuir myawqganq-anr tuvtaeq ngae sarjax maqyif nar, marmar ni ghae pyurshuir myawqganq-anr bi tuvtaeq-eu gharduq, aqsurghaq nawmaf-anr jannya nmr. Jancoer nmr. Nawmaf aqcawq-euq myawqganq-anr sarjax maqyif nar, nawmaf-anr of-eu myawqganq aqsurghaq anaeq laf peuq-eu laer aernaeq-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, oeq jeq tiqjeq-aq, yawqha mr-eu jeq-anr yawmuiq-aer mrluiv-awq. Heulof-aer ghae-eu tsawrhaq maqmyav-a. Jaceuq-eu sanqbof yawhuiq 12 yawnyir 1 lafkhoer aer-eu, Sanqpaq Miqyaer cawba le-awq. Tsawrmuiq tiq ghaq-iq maqjawr-aer, tsawrjaq tiq ghaq-iq maqpar povmawr nya mae. Tiq ghaq tirghaq jaqmyawf myawf-awr, nuima nyiq jeq noeq-eu lafkhoer maershuir shuir jaq-eu tov-eu taefmae. Maershuir shuir-eu maeqluf hawr-eu khanqsaer jaev-eu maeqlar deuq-anr Sanqpaq Miqyaer yaeqdzae luf-ur. Kharmawf-eu jeq jageuf nya ma. Kharngaeq mawf-eu jeq ngaeq-eu ma. Aqsurghaq lavcoeq nya ta laer aqyawfmaf nuima huiq-eu mae. Aerkhawf, Sanqpaq Miqyaer aer-eu, Irsaqyaq aqcawq nae bikhaeq bikhav-awr yadaq-awr manrluf-eu mirnae, aqyawfmaf noeqtmq duidui-eu nuisar of-eu jeq bif-eu laer nymq-mr ngar yaqkale-euq ma. Sanqpaq Miqyaer-euq sarjax-aq, sifpov bawguir-euq pyur lof-aer marjawv ni ghae-eu sarjax mae laer aer-eu mae. Dawqdaq yawhuiq 20 yawnyir 6 lafkhoer aer-eu, maeqboeq sarjax yif-eu tiq tanr tiq yar, nuima sarjax yif-eu tiq ghaq-iq maqkeuv-a laer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, aqda yawshuif yawdawr nar, yaq oeq-eu Zir jeqbir guiqlanq of-eu mae. Pirlirpiv yawhuiq 2 yawnyir 19, 20 lafkhoer, Pawrluv Kalizaq armur-anr aernaeq-eu, Ngar nawmaf-euq garkawv yagaq-awr, ngaq-euq nuima ghaq tiqtiv par anrlar ni, Sanqpaq Yeqsur nuima tsaq nar, ghawqmyanr maqghae-aer Tirmorseq-anr nawmaf jawrgar tiqpov bilar ma laer ngar noeqtaq-euq ma. Ngaq naeq-aer nuima tiqgar taf-awr, nawmaf gharduq mar mar ni nuima keuv-eu-aq, aqyawf tiq ghaq jawr-eu taefmae. Yawqghaq navluf yawqha gharduq sharnoeq-eu taefmae. Yeqsur Kali gharduq maqsharnoeq-a. Aqyawf arnavni gardanr coeq-eu garkawv maqaer, laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq-eu gharduq aqyawf ngaq naeq-aer Aqda khawr-eu zaq lof-aer mrdav shardav laf-euq garkawv maqaer, nawmaf siqnya mae laer aernaeq-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer-anr jaceuq-eu ardanq bae-eu lof-aer, arsaq yawmuiq-aer shaq-awq. Maqtaeq yawhuiq 25 yawnyir 23 lafkhoer, yawsanr ghaq zaqkhav ghaq-anr aernaeq-eu, Sarjax yif-eu muiq-eu zaqkhav yawmuiq ghaq-or, nawr gar mr-eu muiqdui dui nga. Nawr gar yawnyir-anr mr-eu sarjax yif-eu mirnae, ngar nawq-anr gar yawhuiq bimr ma. Nawq-euq yawsanr naeq-aer tiqkawv lof-aer laqkhaq caerlar-awq laer aernaeq-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, kof jeq tiqjeq-aq, arsaq saq-eu jeq aqcawq maqjaceuq khawf mr-eu mae. Aqcawq mawrni mr-eu maqngeur-a. 1 Beqtuvluv yawhuiq 5 yawnyir 5 lafkhoer aer-eu, yaqguq deuq ghae tsawrmawq deuq-euq dawq narhaq-awq. Nawmaf dawqtawvluf nuima nanqyuni anr-eu lafkhoer, tiq ghaq tirghaq cawba-awq. Aqjeq mirnae aernar, nuima huiq-eu manr-eu deuq-anr Miqyaer muir-awr, nuinanq nuiyu anr-eu deuq-anr ghawqshaq gaq naeq-eu mae laer Jarlif lafkhoer aertaq-euq mae. Aqcawq yamawr ngae taef-aer myavpyawq narmaer yani taef-aer mr-eu jeq taqbi pyeuf-eu. Kali-euq zaqkhav lof-aer Miqyaer nuikhanr shir-eu jeq-anr nuima keuv-awr mr-awq. Mar mar ni ghae-eu nawmaf-euq daef-eu jeq-aq, Kali-euq gar mr-eu gharduq pyeuf-awr, aqyawf mirtsaq khoertav dovle ngae, nawmaf khawf aqyawf naeq-aer dovle-awr, aqyawf yawshaef khanqsaer anr-eu lof-aer, nawmaf khawf yawshaef khanqsaer anr taef-a. Zaqkhav deuq-or, yawqjeq navluf-eu lafkhoer yawqha-euq yawsanr ghaq-euq dawq narhaq-awq. Yawqha-euq yawsanr deuq nae bi jaceuq-eu laer, yawsanr ghaq mawrgar taef-aer dawq ghov ghov-eu jeq maqbi pyeuf ni, Sanqpaq Yeqsur-anr yawzeu baw-eu mirnae, nuima lafkhoer keuvni dawq ghov ghov-eu jeq bipyeuf-awq. Nawmaf uqduq tanq-eu yawsanr khof-anr tafler-eu muiq-eu jaq-eu gardeuq-anr nawmaf mr ngae, aqcawq mawrni mr-eu jeq taef-aer taqbi pyeuf-eu. Khoerlof-aer janr nar, mq khoertav jawr-eu nawmaf-euq Aqda nawmaf-anr guiqlanq maqbif-a. Ngar heulof-aer aer-eu-aq, tsawrhaq nuima tsaqni aer-eu nga lor. Maqngeur nar, Miqyaer nuima tsaqni aer-eu nga lor. Tsawrhaq ngaq-anr nuikhanr bishir-eu laer ngar pov-eu nga lor. Tsawrhaq ngaq-anr nuikhanr bishir-eu laer ngar pov-eu ngeur nar, ngar Kali-euq zaqkhav maqngeur-a. Pawrluv aer-eu, khoernav taef-aer maqngeur-a siq. Nanqdui nyir duidui-eu laer sawr taq-euq arsaer tiq hmq-anr keuvni maqghoe-aer maqdaef nya-a. Khoermirnae, aqyuif aqnyir Kalizaq deuq-or, ghaqbyaev maqbyaev ni zifdan ni yawftaeq taq-euq lafkhoer, Sanqpaq Yeqsur-euq gar mr-eu yawqngaef maqngeur-a laer siqnya-awr, Yeqsur-euq gar mr-eu laejae duidui-awq. Shiqbuir lawrma-anr nae buq-ir nya-eu garma, miqtser taef mae. Cawqdeuq-anr sharnoeq-awr, cawqdeuq-anr aernaeq nya. Sanqpaq Yeqsur aer-eu garma pyeuf ma. Yawtsaq yawdawr hawr-eu daef-eu saflar, ngaq-anr dzar-eu tsawrhaq dawqtawv, shiqbuq lanma-anr nae yabuq ir-awr, Miqyaer nae lavsav taq-euq jawrduq yajawr le mae. Shiqbuq lanma-anr nae buq-ir nya-eu garma, miqcar heusiq khoertav maqmawr-a. Tsawrhaqzaq dawqtawvluf iqbax mr-eu baqda, zuirjir ngae tiqnan shiqbuq lanma arsaq yarsaq ir jir-eu taef mae. Cawqdeuq-anr sharnoeq-awr, cawqdeuq-anr aernaeq nya. Sanqpaq Yeqsur aer-eu garma pyeuf ma. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan-euq aryamq khawf jirsawq iq mae. Danqbae ghanrcae arsaq saq ngae keuvni, Miqyaer-euq guiqlanq dawq-anr yawmuiq-aer aryamq yur-awr narhaq-euq mirnae, yawqghaq navluf-eu khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq tiqbyan tiqlof za luf-ur. Nishawq nanr partanq dzoerlar ma. Jawrduq yajawr le mae. Cawqdeuq-anr sharnoeq-awr, cawqdeuq-anr aernaeq nya. Sanqpaq Yeqsur